karşı tarafı kendimizden üstün gördüğümüz için mi kıskanırız? Tabii ki, tabii ki. Eğer karşıda benden farklı bir yetenek, vasıf görürsem karşıyı mutlaka kıskanıyorum. Bu kıskançlık aslında bize zarar veriyor. Neden? Çünkü kıskanmanın bana bir faydası olmuyor. Sadece kıskanmakla, karşıya kin tutmakla, karşıyla olan ilgimi, alakamı, bağımı kesmekle yetiniyorum. Ama şöyle bir şey de oluyor. Şimdi kıskançlık doğal bir duygu gibi de geliyor. En çok beni sevsin isteriz sevdiğimiz insanlar. En çok benimle ilgilensin. En çok zamanını bana ayırsın. Hani bu da zarar veren kıskançlık mı yoksa olması gereken doğal kıskançlık mı? Bu zarar veren bir kıskançlıktır. Neden? Şimdi insan yapısı kabul edilmek üzerine yaratılmıştır. Yani insanın kendisini saygıyla kabul etmesi üzerine yapı yaratıldığı için bu duyguyu biz, bu yapıyı farklı yöne yönlendirmişiz. Nasıl yönlendirmişiz? Kendim kendimi kabul etmediğim için, kendim kendimi sevmediğim için, kendim kendime saygı duymadığım için sürekli karşıyı zorluyorum. Beni sev, bana saygı duy, beni kabul et, beni beğen, bana güven, bana inan. Hep karşıdan beklenti var. İşte bizi hayatın içinde sıkan, zarar veren bu karşıdan beklediğimiz beklentiler. Bunun adına da kıskançlık demişiz. Ben yapamadığım için, kendimde onu sağlayamadığım için mi kıskanıyorum? Tabii ki. Şimdi başta dedik ya, bende bir yetenek, vasıf, donanım yoksa onu karşıda gördüğümde doğal olarak kıskanıyorum. Ve bu kıskançlık bana zarar veriyor. O zaman ne yapıyorum? O kıskançlıkla kendi kafamın içinde onu büyüterek kendimi daha çok eziyorum. Bu sefer karşıda yetenek, vasıf, beceri gördüğüm insanlarla bir araya geldiğimde o kafamın içinde karşıyı büyüttüğüm için o olaylar daha da çoğalıyor. Bu sefer karşıya karşı olan ilgim, alakam, önemim hem azalıyor hem de sevgisizliğe dönüşüyor. Aslında sevmediğim kendimi. Aslında kendimi sevmediğim için öyle düşünüyorum. Evet. Şimdi insan yapısında bu yok dedik. Yani kıskançlık, kin, nefret, bunun gibi duygular aslında insanın doğal yapısında yok. Peki kıskançlığı nasıl? Kıskançlığı biz olumluya çevireceğiz. Eğer hayatımızı huzurlu, mutlu, başarılı, üretken yaşamak istiyorsak bunu olumluya çevireceğiz.